Sim, Christopher. Jaa, Rando. Jaa, Tomahawk. Jee. Jaa, me mängimme vähän Black Ops Scouta siis kolmekesi. Täpset niin. Nyt. Kellekin olisi kajan takas se miten. Not Örnalt. Tomahawkilla. Ah, oh, onne. Tuntuu enemmän sainkasissa. Juttelis. What? Mulla on push to talk üldse. Mis? Aapele liigume edasi rondoissa, ma ei tea kuhu lähme, lähme siit ülesse. No lähme. Vaatame kas me näeme kedagi. Ütle mis kohe ära, et me ei oska seda üldse mängida, me oleme nii noobid. Tomahawk oskab. Oi, mingi vend on siin. Mitte kellegi lihtsalt, mitte. Ohohohoho, ma sain killi vähem, selja taga jah. Ja ei, ta ei vissi mitte selja taga, ta viskas kill camis, näitas et viskas granaadi. Kus oled? Ooo, lääk, ma siis selja taga. Ei, ei. Enam ei sai see. Ma olen Tomahawkiga siin. Ma ei tea, kus sa lähed? Ma ei tunne üldse seda mappi, ma pole kunagi mänginud seda. Ma pole üldse Black Ops 2. Sinna poole, kus te nagu oma mehi ei näe, siis seal tavaliselt on vastased. Surm kohe jääda. Okei, ma proovin nüüd rondo üles sõlida. Oh, Rando, ma olen su taga. Ma olen su taga, Rando. Tappi kutsub mind mängu. Okei. Kui ei jää. Las ta joinib meid siis parem, kui tahab mängu. Jah. Ma kirjutan peal laata. Ta kohe, jah. Mis me siin nüüd... Oh, siin on vaenlane. Oli. Raske on nagu shifti ja siis mul on kontrolli peal nagu see push to talk ja suht teeb mugav on. Aa, ui. Siin on mingi vend. Vaata. Lase teda, lase teda. Ma pole siin. Miks sa pole siin? Ma võtsin mingi eesti vale relvaga kätte, siis mul on teine relv on kuradi mingi pakund. Ossa korrat, ma sain selga. Ma vahetan klassi ära, endal mulle aitab. Ma varsti vahetan, mul praegu meeldib. Ei, ma ikka võtan selle, mida ma arendanud olen. Aa, valus. Sa ei kuuli, jah? Oi, kellegi taga on nüüd siin. See on mingi helikopter. Holy... Nina ette lendasid suure pommid lihtsalt. See oli Hellstorm, mis seal. Jah, neil on nii haigid asjad, jah. Suht lihtne saada seda. Ma ei tea, kelle järgi me nüüd... Kus te olete kõik? Miks on alati nii, et kui ma tapan kedagi, siis tuleb keegi järsku selja tagant? Jaa, sama asi. Sain killi ära ja... Tšau. Tšau. Kus sa oled? Siin. Lähme siis toote edasse siis. Lähme ülesse. Ma ei tunne selle üldse selle nappi. Kus sa jäid? Ma tuled. Yes, revenge. Aa, kus juures praegu on double... see... Double X või mitte kaev. No jaa, meid pole vahet. Okei, ma sain longshoti just. Anyway, kui te peaksite kunnagi ospa, siis teil on leveli test kõik alles, nii et noh. Noh, see on päris normaalne. Oi, ma tapsin ühe ära, comeback. Vähemalt peaks olema, minu teel. Ei no, kui sama teamiga on siis jah. Oota, Taffy joinib ka siia või mis? Noh, ta teeb üksinda. Noh, ta on liiga lahed meiega olla siin või nii. Ei, ma ei tea. Jaa. Nii et ma näen ka... Näen sind. Tõmbab üksi ka meile koti pähe. Jah, kuule aga me pole jälle ühtegi vaenlast näinud siin mitte kusagil jälle. Me oleme Taffiga suht samal tasemel, mul on ka tee natuke parem, aga see ei tähenda midagi. Vaata, mis level see oligi? 28 oligi. Prestige 3, 28. Kus sa jäid randa? Ma sain ka knife'i. Oh, keegi tuleb siit tagant knife'iga või? Jep, ma sain ka. Toon see juurde juba. Oi! Joo, sain ühe venna maha, jes. Oota, kas see on nüüd team match või mis see siin on? Team deathmatch on see, jah. Jah. Keegi ei ole siin. Teeme ilust ära neile. Jes, teine kill, jah. Vend oli miini maha just siis. Viskas just siis miini, heiti lõpp. Jupp. Randa maas väga. Tšau. Tegu kahtlane jooksmine siin on.
Onne. Koge. Ranta vaata. Koge peab shifti vähän vistama, see on suht. Ei, oh, ranta vaata. Vaata seda, vaata kus ma jooksen. See on nii haige. Ma saan kuuli juba seda sabisi. Ma ka. Ei. Sain jälle kohe surma. Ma ei saa aru. Ma nii koos. Mida kelle? Ma räägin. Liiga OP juba. No, äitse lõpp sõdur, ma lasin teile salveda pihta, ta oli otse mu ees. Teile salve, kus kõik läksid mööda, mitte kordi pihta ei saanud end. Nee, see jooksmine on täiesti imelik, nii vähe ta jookseb ka veel ja... Ei, seda saab edasi arendada. Noo. Oleme siia poole siis. Ma pole järgiti veel selle arendamisega kursis sinu. Ei noo jah, ega ma kert... Victory! Ma vaatan, mis mu skoor ei siis. 4 killi, 8 surma. Jää. Siis, kes maapistab turbiin. Let's get out of here. Good thinking. Good thinking. Oh, pätakad tulevad. Run! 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 Oh, what? Lag. Seda auto sõid? Everyone alright? Yeah, we had some close calls, but Glenn is fine, and, well, yeah, we're okay. I've got a few cans of gas for your pickup in the trunk of my car. Good to hear it. And things back here? Quiet. Our friend is still in and out over there. He won't survive any more stress. The next order of business is getting those pills out of the pharmacy. Давай, давай, брат. Промочито. Või siin on miin maas või? Ma sain surma. Okei, mul rekordib. Tomahawk. Jee, kolmekesi lähme. Vägev. Vägev. Te olete sinised kõik. Aga noh. Vägev tiim. Viis minutit on veel jäänud ja ma saan mingi halet kõhti. Mis asja jälle? Kuna ma vastan seda lihtsalt liiga prood. Jaa, nad on kõik mingi level 50. Me oleme kõik siin mingi level, ma ei tea. Nad kalla 20 ja... Oi, kolme kõik on see... Mida asja? Oleks me võitnud, aga jah. Täitsa pekis jälle mind lasti maha. Või kus kohas see? Ke lennuk oli veel? Keskel. Keskel capture. Oh, no ma ei saa iga poolt see turistelus maha. Täitsa lõpp, ma ei saa lihtsalt. Oleks see team teed, siis me teeks ilusti ära, aga jah. Jah, no no, nüüd lasti mind jälle. Ohohohoho. Raketiga lasti õhkelda. Kill tuli enam. Täitsa pekki kui ei ole mingit. Oo, ma tapsin tolle tüübi ära, ma tapsin tolle tüübi ära. Ma ei saa aru, kus kohas see kuulik kohe tuleb, see on nii õige. Killige nii sama. Pole mõtet veel pekkil, et teha meid ei ära. Meid on liiga palju punkte. No, see on nii õige, nad on nii prood lihtsalt. Meie oleme profi. See on liiga profit. Ma võtan selle minikandis, et mul aitab. Noh, ma ei saa mitte midagi aru. Neil on jälle stealth chopper ja täiesti pärast. Kus kohas see on? Ma võtan maha selle. Nee, mul on see minikand avas. Okei, ma tulistasin seda, kas see ei pihta? Vaatan. Normaalne. Ma tulistan uuesti seda. Me juba kaotasime. Merste jah. Jaa, sain 700 XP. Te võite ise veel teha ühe mängu, et mingi Victory Rush, aga jah, ma lähen minema. Ei, tšau. Nii siis, me jätkame Plaza mappi, see oli nii. Jaa, see on Plaza mappi ja see on vist kill confirmed, jah. Me oleme üksteise vastu ainult. Jaa, kus sa oled? Ma tulen nüüd su maha kohe. Ma annan kuuli sulle. Meiega lahkas. Tomahawk lahkus siis meie seast praegu. Jaa, lahkus meie seast. Et ta sai surma ja matused on siis kahe nädala pärast, et... Jah, see on kurb moment. Ai ai, kiga siin mis maa. Mul lag up, fuck you! No fuck me, no. Fuck us. On mingi dubstep kip. Yeah. Mind tapid jälle ära. Perrigele väske. Muide teised võidavad juba peaga.
Hostile care package inbound. Be advised. Woohoo! See on killi alt. Sain drooniga surma või millegi ka. Mul läheb väga harva. Oi, ma lasin enda maha praegu. Näha on jah. On see sita kõik, ta tuleb mingi nurga tagant välja ja jookseb minu poole. No. Ta karjus mu peale. Kuule, kuidas siin rääkida saab Bobis? Y-rääkid toita. Y-rääk. Hello. Ei, ma mõtlen nagu... Aa. Selles mõttes häälega, mitte nagu ta, kirjutada. Seda ma ei tea. K-d võita, kes see peaks olema. Siin lobis saab rääkida, vaata. Võita K-d ehte. Ma ei tea. Vist ei kuule keegi. I am Lindsay Lohan. Ei tea mina. Ma... Killi ei saa. Aa, mingi autole! Mingi... Mingi auto lihtsalt tuleb, tuleb, sõidab mulle otsa. Mida asja, kui haiged vennad lihtsalt? Ma räägin. Tule, me mängime nii proodega siin lihtsalt, kohe vaata. Ongi. Me mängime... Oi! Jaa, tore, ma tapsin ühe venna ära ja siis kohe tuli järgmine. Ma sain killi vähemalt. Ma sain küll killi. Kaks killi olemas. Aga kas sa oled konfirminud ka või? Ei. Ühe oled konfirminud või? Jah. Oi! Pauli tee proovid siin maha. Eegi selline vend. Vaatame kohe, kas me liiame kellegi veel. Kus oled? Mida kellene? Jälle. Oh, mingi auto paab ringi seal, nice. Tehne, et holy fuck! Mingi miin oli maas, ma olin seal otsas ja lasin seda. Ma võtsin jälle ühe venna maha. Ja keegi teammate konfirmis ära seda. Oi. Oh, ühel vennale. See pekkis vend lasi minigunis nüüd maha. Ma tõin väike... Minul see... Mida asja, kust nad tulevad? See Freeman on jumala hull mees. Freeman või? Jää, jää. Ma ei tea, ma ei viitsi meelde jätta, kus siin kõik on... No, sita jäänud, pea, see... sita pea! Trahv võid selja tagant. Sa oled nõme. Eks ikka näha, ma olen ka surma. Oi, oi. Vaenlaste see mingi kõrst jõudnud lendab üleval ringel. Plaza map. India Ocean. Friendly UAV inbound. No, kuradi mingi droon ka alle lendab. Kus oled? Täita tapab ära mind jälle. Tegin kaks killi järjest. Huh. Oi, oi, oi. Napilt kolm kirja, aga noh. Hostile hunter killer drone in. Noh, mit siin tapeti minu ees ära ju. Normaalne. Tõtsi pekkis mingi asja linnab ringi ja laseb lihtsalt teised. Nice, päris keere relvennal. Tõtsi pekkis jälle selja tagant. Terve salv lenda selle ära ja ma tapin kedagi ära. Noh, seda ütleb tihti. Ooo, tüüp... Ma vaatan relva. Oh jah, mõtlen, ma vaatan kogu asja ära. Ma panen võitsi pumba ära isk. See... Oi! Mida kella? Ah, minu oma oli. Oi, tapsin ära isegi. Oi. Normaalne. Oh, ma tapsin su ära. Fuck. Veil. Aga ma ei confirmid seda nii et. Oi oi. Kaks tükki järjest. First blood. Vaad, ma saan vaja killi. Aga selja tagant kõrred ja rassi on. Oi, mul juba neljas killi järjest siis läheb. Ei, kolmas tähendab. Tubli tirsuk oled. Friendly lightning. Bitch! Võid surma või? Ei, tapsin ära. Ma vaatasin, et sa surma ei saanud igatahes.
Pole kedagi veel leidnud, kelle ära maha nottida. Oi, 150 pointi kohe lendus. Asi on see, et joosta ei toi ringi. Oh, ma lasin seda fucking mööde! Lasid enda tiimi menna maha või? Oi, yeah. Auto! Ma lasin auto õhku. Ja tead ka mida või? See oli hoopis rohelise tiimi oma, ehk minu oma. Ma lasin vaenlas auto õhku. YouTube. Jumal küll, kevint tagant jälle. Lasin rohelist autot. Mistakes were made. Yes, ma sain level. Mis level oled? 69. 2, jaa, 12. Ma olen ikka tead proovinud, ma olen 19. Nojah. Oi, servi, 22. Kill kukkus jälle. Oi, mida hellik, jälle tapeti ära veel. Tapsep, noh. Oo, lag. Kuidas saab rääkida? Ma tahaks ka rääkida. Ma ei tea, yes. Mida ei huvita see. Oh, ma tapsin, aa. See. Ma ei kuule teiste rääkimist tõneks. Aa. Ma ei kuule sind sellepärast, et ma olen sind ära mutinud. Mind? Lobis ka. Oi, oi käsik, oo, mis asja? Hehehe, sina said surma. Mul sai käsik, aga kuulid jäst otsa eest. Oi. Uuhoho. Aga palju kill, mul on 9 killi, palju sulle on sul, oo 14, nice. Ma annen ka natuke oma. Ma sain just killi ennaks. Tapeti jälle tagant ära. Mõne, surme samine on mõnus asi. Nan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 
Kardinaat, mis need on, need ketikesed või? Need on talk to access siis mingi need on. Kus sa oled? Oota, ma vahetan relva. Oota, ma selle. Oi, me võitsime. Perskale päske. No mitu tuhat XP, mitu tuhat XP-t said? 850. Ma sain 2400. See on normaalne. Aga lõpetame siin episoodi, jah? Jah, et see oli siis... Jah. Siinne multiplayer. Et jää... Ja. Et panen kindlasti... Kristoffer ja Tomahawki channel legenda descriptionisse. Ja suubige meid. Jah, suubige. Jes, sa läheksid jumala kokku. Aga jää. Okei, okay. Tava siis. Head aega.